بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة. لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة. لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا. ولما رأى المؤمنون الأحزاب. قالوا هذا ما وعدنا الله ورسوله وصدق الله ورسوله. وما زادهم إلا إيمانا وتسليما. بسم الله الرحمن الرحيم. ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله. ولكن رسول الله وخاتم النبيين. وكان الله بكل شيء عليما. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Terima kasih atas pembacaan ayat-ayat suci Al-Quran tadi. Semoga Allah Subhanahu wa Ta'ala melimpahkan rahmatnya, pahalanya, dan keampunannya kepada pembaca khususnya dan kepada kita pendengar pada umumnya. Amin ya rabbal alamin. Marilah kita masuki acara yang berikutnya, yaitu acara inti, tausiah atau ceramah agama, yang ini akan disampaikan oleh saudara kita, guru Al Ustadz Muhammad Yanur, pimpinan Masjid Ta'lim Sabilul Anwar, Kota Bungin Kalua, Kabupaten Tabalong. Waktu dan tempat kami persilahkan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi jama'ana fi hadzal makan litadzkiri maulidi sayyidi waladi Adnan. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa qurrati a'yunina wa nuri qulubina Muhammad, imami ahlil irfan, wa ala alihi wa sahbihi wa dzurriyyatihi wa atba'ihi ila yaumil mizan. Rabbisyrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatam min lisani yafqahu qawli. Wasaddid lisani wahdi qalbi bijahin nabiyyi wal ali. Dusturakum ya ahlad darak wa ya ahlal batin wa ya ahlan naubah wa ya ahlan nur. Amma ba'd. Yang mulia para habaib dan para syaraif, yang mereka-mereka, beliau-beliau semuanya merupakan pengaman di muka bumi ini. Imamul Haddad mengatakan, "Ahlu baitil Mustafa tuhuri hum amanul ardi faddakiri." Mereka-mereka ahlul baitnya Nabi sallallahu alaihi wasallam adalah pengaman di muka bumi. Jikalau beliau-beliau kada ada lagi di muka bumi, pasti bumi ini pacang hancur. Keberkahan para habaib, keberkahan ibu-ibu syarifah yang masih ada di muka bumi, ini menjadi sebab Allah masih mengamankan bumi ini. Yang kita muliakan para alim ulama, guru-guru agama, para asatidz yang di sini sangat banyak berkumpul, wabil khusus yang ulun muliakan Kanda Guru Muhammad Yunus selaku sahibul majlis yang memiliki ini majlis, dan ulun kagum kepada beliau karena tadi beliau mengatakan ketika sambutan dari anggota majlis. Beliau tidak menyebut diri beliau pimpinan majelis. Ini namanya beliau merendahkan dirinya di hadapan kita sabarataan. Semoga Allah Ta'ala memanjangkan umur para habaib, memanjangkan umur guru-guru kita, serta mensehatkan dan mengafiatkan jasad, jasmani, dan rohani beliau-beliau. Allah Ta'ala mudahkan semua urusan-urusan beliau. Apa pun yang dihajatkan beliau segera dikabulkan Allah. Amin ya rabbal alamin. Ya ulun hormati para tokoh-tokoh masyarakat, tutuha-tutuha banua, hadirin hadirat, pecinta Rasulillah sallallahu alaihi wasallam yang berhadir pada malam hari ini, yang ulun muliakan, yang ulun hormati, mudah-mudahan kita sabarataan selalu dan selalu dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, malam hari ini bisa berkumpul di majlis yang mulia ini untuk bersama-sama ta'zim, mengagungkan, wa tadzkir, dan mengingat sejarah yang paling penting di dalam sejarah Islam, yakni maulidnya Sayyidil Wujud wa Imami Kulli Mawjud, Habibina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang kita selenggarakan pada malam hari ini mudah-mudahan sesuai dengan yang dikatakan oleh ulama-ulama kita terdahulu, di antaranya Al-Arif Billah Al-Imam Sultanul Arifin Al-Imam Jalaluddin As-Suyuti. Beliau mengatakan, "Ma min baitin au masjidin au mahallatin quri'a fihi maulidun Nabi sallallahu alaihi wasallam illa haffatil malaikatu dzalikal baita awil masjida awil mahallata wa sallatil malaikatu ala ahli dzalikal makani wa ammahumullahu ta'ala birrahmati warridwani." Kata Al-Imam Jalaluddin As-Suyuti, tidak ada daripada satu rumah ataupun masjid dan sejenisnya, ataupun mahallah, tempat biasa seperti sekolahan, majelis ta'lim, kantor, pasar, dan lain-lain, di situ dibacakan maulidnya Nabi sallallahu alaihi wasallam. Terserah maulidnya mau maambil riwayat yang mana. Tadi di sini memakai maulid Azab. Maulid Al-Imam Muhammad Al-Azab. Itu beliau selevel dengan Habib Ali Al-Habsyi. Karena disebutkan dalam manakibnya Habib Ali Al-Habsyi, ada tiga orang yang sangat mahabbah kepada Rasul sallallahu alaihi wasallam. Satu, Al-Imam Al-Wali Al-Habib Ali bin Muhammad bin Husain Al-Habsyi, pengarang Maulid Simtud Durar yang kita kenal dengan sebutan Maulid Habsyi. Alhamdulillahil Gawiyyi Sultanuh Al-Wadihi Burhanuh, dan seterusnya. Itu yang mengarang orangnya liwar mahabbah kepada Rasulullah. Sampai beliau mengatakan, kalau dalam sehari kada bertemu Rasulullah, itu sampai menangis darah. Tidak ada obatnya, kata beliau. Kerinduan kepada Rasulullah tidak ada obatnya kecuali fa inna liqa ahbabi qalbi dawauhu. Kecuali obatnya itu batamuan dengan kekasihnya. Mbah batamuan hanyar mau ampih. Orang liwar karindangan lawan Rasulullah. Nah, beliau bisi kawan, di antaranya bisi maulid jua. Ya, maulid nang dibaca tadi, Al-Imam Muhammad Al-Azab. Selevel, ibarat kita tuh seangkatan. Ada lagi kawan sidin, tapi kada mengarang maulid. Masyhur karomatnya di kitab-kitabnya, yaitu Al-Imam, ini kalau orang-orang pondok kada asing lagi dengan beliau, Al-Imam Yusuf bin Ismail An-Nabhani. Itu selevel dengan Habib Ali, dengan Imam Muhammad Al-Azab. Itu karya-karya beliau banyak mengulas cerita-cerita Nabi Muhammad. Banyak menceritakan tentang keistimewaan, kehebatan Nabi Muhammad. Di antaranya kitab Anwarul Muhammadiyah. Ulun paling hobi mutalaah kitab Anwarul Muhammadiyah. Karena itu ceritanya rami-rami, kisahnya rami-rami di situ. Itu yang mengarang Imam Yusuf bin Ismail An-Nabhani. Nah, jadi terserah riwayat maulidnya nang mana kah pian handak maambil. Handak maulid nang tatuha Barzanji. Bisa lah Barzanji pian? Mun bajanji bisa. Barzanji kada bisa pian lah. Barzanji. Nah, abtadi'ul imla bismid dzatil aliyah. Barzanji ngintu. Barzanji nasar namanya. Ada Barzanji nazam, hujungnya ni, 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 bersajak. Itu masuk tetuha maulidnya. Ada adingnya pada ngintu, Syaraful Anam. Jarang jua orang baca lagi Syaraful Anam. Tu rami-rami Syaraful Anam tu syairnya. Kalau bulan Maulid nih syairnya bisyahri rabi'in qad bada nuruhul a'la. Jadi nadanya tuh mirip mabrokal kami bahari belajar. Bisyahri rabi'in qad bada nuruhul a'la, faya habbadha badran bidzakal hima yujla. Itu mirip, ada kemiripan mabrokal model kayak itu. Samalah timbangannya. Syaraful Anam jarang kedengaran lagi. Yang tetuha berikutnya Ad-Dibai yang dikarang oleh Al-Imam Jalil Abdurrahman bin Ali Ad-Dibai. Ini di kota Zabid lah, kalau kada salah sidin ini di kota Zabid makomnya. Maulid Diba masyhur haja pang wadah kita, apalagi wadah kami di Kalua tu. Diba tarus. Makanya bila membawa lain pada diba, lalu ada nang mudi-mudi lah. Kita badiba haja aja. Nah, kaya itu tu pang dah. Berikutnya ada Maulid Habsyi. Ini apa namanya, seumuran ja lawan Maulid Azab tadi. Ya mun ibarat tadudi, tadudi itu saiikit talako ah. Kaya itu nah, ibaratnya pokoknya saumuran haja kaya itu nah, saumuran. Imbah itu nang baka bawah pada ini, nang orangnya masih hidup, masyhur di dunia, dimasyhurkan oleh Allah di seluruh penjuru dunia, beliau mahbub inda Rasulillah, dicintai di sisinya Rasulullah, Sayyidil Imam Al-Musnid Al-Habib Umar bin Muhammad bin Salim bin Hafidh ibni Syekh Abi Bakar bin Salim. Habib Umar memiliki maulid Ad-Diyaul Lami'. Ya, sudah rancak aja kita dengar, alhamdulillahilladzi hadana bi abdihil mukhtari man da'ana ilaihi bil idzni wa qad nadana, labbaika ya man dallana wa hadana, na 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 ujungnya. Ada lagi yang lebih singkat daripada itu, Habib Umar jua mengarangnya, Maulid Syarabut Tahur namanya. Alhamdulillahirrahmani arsala bil huda wa dini haqqi mustafahu ahmada, wa lahu intaqa min khalqihi wa majjada, wa lam yu'azzim misla Taha ahada. Da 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 da. Mirip dengan Maulid Azab. Rawinya cuma empat buting. Dari Rasulullah berbentuk nur sampai wafat diceritakan oleh Habib Umar dalam empat buting rawi. Singkat, padat, berisi. Maulid paling nyaman dibaca, lakas ampihan. Nyaman pian, lakas nang itu. Jadi mun di Padang nusia-nusia nang katuju nang pangoler-pangoler pas aja bawa maulid gitu. Pina banyak mangantukan baca itu lakas ampihan pian. Lakas. Nah, terserah pakai riwayat apa. Di tempat itu dibacakan maulid, napa padilatnya? Illa haffatil malaikatu ala, illa haffatil malaikatu fi dzalikal baita awil masjida awil mahallah. Malaikat berkumpul di tempat di mana dibacakan maulid. Maapa inya bakumpulan? Wa shallatil malaikatu ala ahli dzalikal makan. Malaikat bersolawat kepada yang memiliki itu tempat. Makna salawat malaikat, al istighfaru lahum. Malaikat memintakan ampun gasan nang memiliki tempat. Jadi bila baca maulid di rumah, nang ampun rumah diampuni semuaan dosa-dosanya. Bila baca maulid di masigit, nang ampun masigit diampuni semuaan dosa-dosanya. Siapa ampun masigit? Kaum. Kenyamanan kaum wara. Ampun masigit tu maksudnya nang maulah, nang maulah umpat andil membangun. Tu ampun masigit. Mun kaum, kaum wara untung. Lah urang mulutan kaum nang bekukuat pahalanya. Bah, kenyamanan kaum. Babagi-bagi pahala tu. Atau di tempat-tempat biasa. Nah, misalnya di majelis nih, ini kita di majelis malam ini. Nah, siapa ikut andil terlaksananya ini majelis, berdirinya ini majelis, jalannya ini majelis, di sini dibacakan maulid, orang-orang yang ikut andil tu dipintakan ampun oleh malaikat. Dan kada hanya itu, wa ammahumullahu ta'ala birrahmati warridwan. Allah meratakan rahmat dan keridhaannya di mana di situ dibacakan maulid Nabi. Ini harapan kita berataan. Artinya mudahan dengan berkat maulid yang kita selenggarakan ini, yang diucapkan Imam Jalaluddin As-Suyuti bujur-bujur dinampakkan Tuhan lawan kita berataan. Hadirin sekalian yang ulun hormati rahimakumullah. Rasul sallallahu alaihi wasallam adalah manusia yang paling viral sedunia. Jauh sebelum adanya Nabi Adam, Rasulullah sudah viral. Bahkan disebut dalam Maulid Ad-Dibai, bi alfai am, sebelum diciptakan Nabi Adam 2000 tahun, Rasulullah sudah ada kisahnya. 2000 tahun sebelum Nabi Adam, Rasulullah sudah ada kisahnya. Lalu dibuat-buat lagi kisahnya, dimasukkan lagi oleh Allah dalam kitab-kitab nabi-nabi terdahulu. Dalam Taurat, dalam Zabur, dalam Injil, semuanya ada kisah-kisah Nabi Muhammad. Balum lagi orangnya lahir, kisahnya sudah rami bedahulu. Ini kan viral ngarannya. Luar biasa viralnya Rasulullah. Kadada nang mengalahkan keviralannya Rasulullah. Ini Allah nang memasyhurkan sidin. Allah yang memviralkan beliau. Dan satu-satunya manusia yang setiap hari namanya disebut oleh triliunan manusia di penjuru dunia, hanya nama Nabi Muhammad. Bahkan kada hanya di dunia, di langit pun orang menyebut nama Nabi Muhammad. Di seluruh penjuru alam nama Nabi Muhammad disebut. Kadada nusia nang kaya itu, kadada lain pada Nabi Muhammad. Artinya ni ngalih dicari tandingannya ngini. Kadada, intinya tuh kadada tandingannya, habis kisah ai. Kadada tandingannya, sidin pang ada nang paharatnya. Sebelum lahir sudah menggemparkan alam semesta. Ketika lahir, alam makin geger. Urangnya becungol kan, urangnya lahir nih sudah ke alam dunia, dinampakkan Allah ke alam dunia, tambah gempar lagi. Itu riwayatnya macam-macam. Terjadi keajaiban tatkala detik-detik kelahirannya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Macam-macam riwayatnya, seperti dalam Maulid Al-Azab tuh dibacakan tadi. في عامه كل النساء كرامة للمصطفى حملت ذكورا رشدا. Pada tahun Rasulullah lahir di situ, bibinian nang batianan barataan baranak lakian. Binian nang batianan semuaan kakanaknya lalakian, tahun di mana Rasulullah lahir. Ini satu karomat. Jadi ketika Rasulullah lahir di tahun itu, kadada tadangar urang membunuh atau menanam bayi hidup-hidup. Biasanya pasti ada, kenapa bila lahir binian, tabuk buhannya luang pajalnya ranai. Itu bila binian, bila binian nang lahir, tapi Allah tampaiakan di lahir di tahun kelahiran Nabi Muhammad, di situ Allah jaga supaya tidak ada pembunuhan kepada bayi-bayi. Allah lahirkan, Allah ciptakan nang lahir daripada rahim bibinian semuanya jenis kelamin lalakian. Ini karomatan lil Mustafa, karena kemuliaan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad. Itu keajaiban. Dalam Maulid Al-Habsyi itu ada lagi disebut, وكل دابة لقريش نطقت بفصيح العبارة. Semuaan binatang saat lahirnya Nabi Muhammad bisa bapandir dengan bahasa nang kawa dipaham oleh orang Quraisy. Orang Quraisy kawa memaham pandir. Onta bebahasa kaya manusia, hayam, burung, samuaan. راحت الأطيار تشدو في ليالي المولد. Ketika lahir Nabi Muhammad itu burung berkicau dengan bahasa yang kawa dipaham oleh manusia. Hayam bakungkuak nang kaya bahasa manusia. Hayam. Ulun ingat bahari guru mengisahkan kisah Abu Jahal. Waktu malam di mana Rasulullah dilahirkan, malam Senin, 12 Rabiul Awal, tahun gajah, 571 Masehi. Itu hayam Abu Jahal, jar guru, bakungkuak, bahasanya, "قد ولد النبي المنتظر," ujar hayam. Rajin kada kaitu, rajin paling, "Oh, oh, oh, oh," kaitu haja lah. Ini kada, "قد ولد النبي المنتظر." Bahasa kitanya, qad, sungguh, wulida, telah dilahirkan, an-nabiyyu, nabi, al-muntadhar, yang ditunggu-tunggu. Ni nabi nang dihadangi sudah lahir hari ini. Berataan binatang baucap nang kaitu. Sampai guru ngisahkan bahari, Abu Jahal tu bacita-cita hayam ni subuh ni kujual. Nyata larang dah harganya. Napa kungkuaknya lain pada rajin pang. Nyata ada ja Abu Jahal. Sakali siang, uuk pulang inya suaranya. Inya cuma manyambut lahirnya Rasulullah. Han kaitu to, anu, bubuhan binatang. Ini kan keajaiban. Waktu Rasulullah lahir macam-macam keajaibannya. Di antaranya lagi disebut dalam Maulid Ad-Dibai, keajaiban ketika lahirnya Rasul sallallahu alaihi wasallam, أول فضيلة المعجزات بخمود نار فارس. Awal-awal nampaknya mukjizat Nabi sallallahu alaihi wasallam setelah beliau dilahirkan ke dunia, بخمود نار فارس, dengan padamnya api yang ada di Persia. Persia tu letaknya di Iran. Jadi di sana ada sejumlah orang-orang Majusi yang mereka bertuhan kepada api. Di sana mereka menyembah, berdoa kepada api. Ribuan tahun apinya kada suah pajah. Tak lahir Rasulullah, pajah, bingung buhannya nih han. Tuhan pajah. Minek buhannya melihat. Beribu tahun kada suah pajah, pajah sakalinya. Mudil banar ja buhannya ngini. Itu takajut-kajut buhannya. Takubabang nihat Tuhan kadada lagi. Napa maka tatawaan? Iya, takajut-kajut buhannya baya handak manyambah kan kadada lagi Tuhan. Padahal ribuan tahun kada suah mati. Itu awal-awal mukjizat Rasulullah setelah beliau nampak ke muka bumi. Lalu disambung oleh Al-Imam Abdurrahman Ad-Dibai, "Wasuqutis syurafat," dan jatuhnya kemegahan-kemegahan atau istana dan singgasana orang-orang kafir. Kalau redaksi dalam kitab Anwarul Muhammadiyah, ketika Rasul sallallahu alaihi wasallam dilahirkan, "Irtijaju iwani Kisra wa suqutu arba'a asyarata syurfatan min syurafatih." Ketika Rasulullah dilahirkan, irtijaj. Irtijaj tu bahasa kita kaya gempa, begoyang. Irtijaj iwanu Kisra, istana Kisra yang ada di Persia, itu begoyang. Istana itu kebanggaan orang-orang kafir. Sampai di zaman itu, orang-orang kafir batapak dada, "Nang paling harat kami. Nang lain kada kawa maalahkan kami. Istana yang megah kami nang maulah. Kerajaan yang begitu hebat, begitu kuat, kami ampunnya. Dada nang maalahkan kami." Noh, batapak dada anca. Noh. Nih, noh, jar buhannya kan sombong waktu belum lahir Rasulullah. Tatkala lahir Nabi kita sallallahu alaihi wasallam, takajut-kajut buhannya. Napa istana nah baguyang? Nah, kaya kena gempa pang. Beguyangan istana. Kada hanya itu, wasuqutu arba'a asyarata syurfatan min syurafatih. Terjatuh syurfah itu ada nang memaknai tihang, ada nang memaknai singgasana. Ulun lebih condong ke singgasana. Jadi di kerajaan tu kan kaini, misalnya ni kan kerajaan, misal. Nah, misal di tangahan sini ada singgasana rajanya. Kursi nang paling harat, paling larang, paling empuk, paling nyaman. Tu di tangahan sini. Di kiri kanan ada kursinya putri, apa, ratu. Ratunya raja tu jarang bini seikong. Nah, kiri kanan ada ratu kan, atau gasan dayang, nah, di higa mangipasi. Kena di samping-sampingnya tu ada anu kursi pangeran-pangeran, ada kursi bubuhan penasehat kerajaan, bubuhan tutuha-tutuha nang bedahinya lah intinya. Itu, nang bedahinya kaya itu nah. Jumlahnya di istana itu 14 buting. Jumlahnya basusun singgasananya ni 14 buting kaya itu nah. 14 buting. Tak lahir Rasulullah, gedebawan rabahan. Tajungkalak bahasa kita kan ya, tajungkalak. Kursi ini tajungkalak modelnya nih. Ngerti lah kok tajungkalak lah. Tajungkalak tu lain tasirungko lain, tajungkalak. Napa tajungkalak tu lah? Tajungkalak tadi pang. Ulun kada tahu bahasa Indonesianya, kada tahu tajungkalak tu. Terjatuh lah, terjatuh. Ha, ya, keren jua. Terjatuh. Tajungkalak lah bahasanya. Sampai imbah istana begoyang, imbah itu rabahan kursi tadi. Ini kata sebagian ulama menyebut ada pelajaran sebetulnya dalam diri kita. Sebetulnya memang yang dikisahkan itu mukjizat Rasulullah. Saat Nabi lahir, istana orang kafir bergoyang. Kemudian di dalamnya terjatuh 14 singgasana. Ini sebetulnya ada dalam diri kita, tamsilnya. Pelajarannya ada dalam diri kita. Secara umum, manusia itu, secara umum, bukan berataan lah, paham-paham, mamaham pandir urang tu baik-baik. Gitu. Jangan dikit-dikit kena potong sedikit. Ini guru ja nyambati urang berataan kaya ini, kaya ini. Kada mau, itu kada paham ngarannya. Urang belajar nahu gin ada ba'at, apa, ba'at, napanya? Anu, bubuhan guru pesantren mana? Nang ba'at minal kul, kul, napa ngintu? Napanya guru? Badal ba'at minal, min kul. Nah, intu. Anu ulun ni apa? Untung haja banyak buhan guru-guru mambujurakan. Buhan santri ini baranai jua. Urang disahuti. Kada ingat jua laku nahu nah. Ih. Nya penting jua belajar nahu ni leh. Mun kada belajar nahu ngalih baca kitab pian. Karena salah barisi, salah barisi baubah makna. Jadi penting nahu tu bujur ai mambarisi hujung-hujungnya, tapi baris itu nang penting. Bila nang asalnya baturang baris di bawah, barisi te ka atas, lain maknanya. Atau baris dhammah pian barisi fathah, lain maknanya. Itu pentingnya neh. Jadi urang pondok ni nyaman banar. Mau ulun kada membahas ngintu. Mun sini banyak urang awam nang hadir. Yang babahas ngintu maminiki wara. Itu bisa aja buhan pian di sekolahan. Tu ilmu alat tu, nih kanakan dengarkan lah. Sekolah pondok nih. Ini pondok kan parak di sini. Ilmu alat itu jangan bosan menuntut. Satu ilmu alat, ilmu lughat, ilmu perbendaharaan bahasa Arab. Bahasa Arab ini wajib kita hafal. Nang di pondok nih maksudnya. Wajib kita hafal. Sehari satu kosakata aja, setahun 360 hafal. Nyaman bapandir bahasa Arab leh. Mana urang ngerti nang talalu anu pulang itu. Nyaman ai bapandiran kaya itu. Ya ulun rajin mun ada urang Arab mandiri ulun, ulun sahuti nang mana nang pahamnya. Nang kada paham ulun uuh uuh lagi. Suah ulun didatangi urang Yaman lo, ke rumah urang Yaman datang, namanya Abdullah bin Mas'ud. Urang Yaman itu, inya datang dulu ke rumah kita baelang silaturahim. Ngarannya urang Arab, ya bahasa Arab. Bahasa Arab, "Alhamdulillah ya Ustaz, alhamdulillah," terus bekenalan macam-macam itu ini. Ulun ni ada beisi makanan di rumah ngarannya apa namanya limau lawan lontong. Ulun surungi ai limau ni, ulun ni kada ingat lagi bahasa Arabnya limau apanya. Jadi ulun surungi ai limau ni. Ya Syekh, ma hadza, jar ulun. Pas ulun mancing bedahulu. Apa ini kan? Pas ulun takuni apa ini? Di anu weh, di pada hasil. Hadza burtuqal ya Ustaz. Oh iya iya, burtuqal, burtuqal. Hanyar ingat pada anu limau jua neh. Burtuqal tu bahasa Arab, bahasa Arabnya limau, burtuqal. Lalu ulun surungi lontong, bingung Arab. Arab bingung nihat lontong. Ya Ustaz jar, ma hadza, ma hadza jar nakuni nang lontong kan segitiga anunya neh. Segitiga, anu dari baras tapi segitiga. Bingung Arab. Ma hadza jar Ustaz, ma hadza. Ulun kada tahu ja bahasa Arabnya, Bapak. Jadi jar ulun, hadza lontong ya Ustaz. Kada tahu lagi apa itu. Bujuran Bipa, bujuran inggih. Ulun kada tahu bahasa Arabnya, silang lagi ya. Hadza lontong jar ulun. Lontong ya Ustaz, naam lontong. Lontong minar ruz. Oh, paham inya. Lontong dari beras. Oh iya, unggut-unggut ya lagi inya. Itu. Memiminai inya, madahkan awak kada tahu, sambat seadanya. Jangan supan, pahamannya tu jangan supan bapadah mun dasar kada tahu. Jangan sok tahu. Sok tahu pulang ngarannya. Nah, lugat belajar kanakan lah. Dengar ka talinga. Lugat belajar. Aku ni dimaklumi haja ngaran urang Kalua, pasal nyuruh kaitu. Jaka kena urang Banjar lembut ha, balajar ngini kan kaitu. Tapi ngaran urang Kalua ne, dengar ka talinga, balajar. Tu kadija nyarike ngintu. Dasar pandir urang Kalua kaitu. Mudi gaya handak bakalahi. Mudelnya kadija pang bakalahi. Lugat balajar, sorof, balajar sorof. Sorof tu artinya ilmu maubah-ubah bahasa Arab. Satu kalimat bisa berubah jadi 14 macam. Ya lo, bisa jadi fi'il madhi, bisa jadi awalnya fi'il madhi, jadi mudhari, jadi masdar, jadi fa'il, jadi maf'ul, jadi amar, jadi nahi, jadi isim makan, isim zaman, isim alat. Itu kan perlu dihafal, jangan kada paham, jangan kada hafal, kena fa'ala, fa'ala, fi'il madhinya pun berubah jadi 14 macam. Fa'alu, kepala ngalu. Tok mahapal pang. Itu penting jua belajar bahasa Arab, baubah-ubah tu ilmu tasrif namanya, ilmu sorof. Belajar ilmu nahu supaya nyaman membarisi ujung maujung dan memaknainya kada salah. Mbah itu belajar ilmu mantik, belajar ilmu balaghah supaya tatkala mengaji kitab kawa menyimpulkan apa kesimpulan yang disampaikan oleh si pengarang. Ini ilmu alat namanya, jangan bosan menuntut ilmu demikian. Orang-orang alim manapun, orang soleh manapun, mereka ahli ilmu alat. Habib Ali setiap hari mengajar nahu. Habib Ali yang mengarang Maulid Habsyi, jangan kita kira ajaran beliau cuma ilmu tasawuf, ilmu itu ini ini, kada, ilmu alat diajari sidin. Bahkan ulama-ulama melihat Rasulullah datang hadir majlisnya Habib Ali tatkala Habib Ali mengajar nahu. Berarti bukan ilmu nang iincaan gitu, ilmu bujuran. Nah, Rasulullah aja datang, itu umpat merestui pelajaran ilmu nahu yang diajarkan Habib Ali. Terus kita kembali ke kisah kita tadi. Mana kisahnya tadi yo? Nang kisah apa tadi yo? Ha, napanya? Tuh kisah, oh, kisah luntong pulang jar Habib. Luntong pulang dikisahkan ya am. Inggih, luntong segitiga jar Habib. Ya Allah, ya Rabbana. Nah, kembali ke tema awalnya tadi. Jadi sebetulnya pelajarannya ada di dalam diri kita. Irtijaj Iwanu Kisra, begoyang istana orang kafir tadi, sampai menggugurkan singgasana nang 14 buting. Ada pelajarannya dalam diri kita. Secara umum manusia itu katuju menentang Allah. Bahasa Arabnya menentang kufur. Kufur itu artinya ingkar, malawan lawan Tuhan. Secara umum sifatnya manusia itu kayak itu. Katuju malawan Tuhan. Lalu yang malawan Tuhan di dalam diri kita ini yang berperan jumlahnya ada 14. Tujuh bisa dilihat, tujuh kada kawa dilihat. Ini ada dalam diri kita. Anggota 14 ada di awak kita. Tujuh kawa dilihat. Pertama, ainun, mata. Mata kita rancak menentang Tuhan, menentang hukum Allah. Rancak, rancak banar. Nang paling rancak lalakian. Matanya paling menentang kepada Allah. Bila malihat nang pina model-model, cagat mata. Melihat nang pina barang bagus, wah ya dah, ampih ngantuk. Nah, mata ni pokoknya melihat nang kaya itu tuh lah. Lakian melihat binian nang kada mahram, binian melihat lakian nang kada mahram, ataupun itu ada disebut dalam kitab Taqriratus Sadidah, apabila lalakian di luar daripada sembahyang keluar rumah, lalu ia bertemu dengan perempuan yang bukan mahram dengan dia, dalam keadaan si lalaki tu kada babaju, maka lalaki ini badosa, bibinian nang malihat badosa. Wah, guru jar, bujur jua kah? Kada caya buka, bilanya salah ulun minta maaf. Itu, akui haja ya lamunnya tasalah. Aurat lalakian tu guru ai jar mulai pusat sampai lintuhut tu dalam sumbahyang, jar si pengarang. Dalam sumbahyang aurat lakian itu dimaklum dari pusat sampai lintuhut. Di luar sembahyang harus babaju. Kada kawa kada babaju, ni mahir. Mangguguduh di warung kada babaju. Nah, humap jah di warung. Acil ada nunggui warung. Si acil nihat badusa, nang baduduk badusa. Dede guru ja badusa. Mun kada caya kada, madahkan wara. Kada bangangalih, madahkan wara ai. Nah, bagian dari dosanya mata. Apalagi contoh dosanya mata, malihat rumah urang kada baizin. Melihat rumah orang kada baizin. Tu Guru Bakhit ada menulis dalam Asmaul Husnanya beliau, kitab Asmaul Husna, di Asma Allah Al-Basir, kalau kada salah. Itu ada penjabarannya dosa-dosa mata. Di situ beliau menulis di antara dosa mata itu yaitu melihat isi rumah orang tanpa izin. Dosa. Nah, mangatok lawang, tok tok tok. Adaan kah jar urangnya, nah ja maitihi situ. Bapa baitihi rumah urang. Apalagi sawat naik ka dalam, ngunyur langsung nah nyilak ka kamar urang, nyilak ka padu. Haram. Busiah urang rahatan bajukung. Nah, utuh napa, utuh? Ngarti kah, tuh? Bajukung, menyambat bajukung wara. Dosa mata, hati-hati. Ni mata bisa menentang Allah. Satu, sudah. Yang kedua, yang bisa menentang Allah, lisan. Lisanun, lidah. Lidah nang mengeluarkan huruf, mengeluarkan kata-kata. Ini bisa menentang Allah. Keluar dari pamandirannya gosip. Gosip ni manyambati orang, walhal keadaan orang nang disambati kada katuju. Munnya katuju, lain gosip. Lain gosip ngarannya. Jurang aku nyambati kau, maraha ja. Itu lain gosip ngintu. Lain gosip. Nang gosip ni orangnya benci tatkala disambati. Gosip. Ghibah. Ghibah. Ulun guru ai ja kada umpat kada manyambati, cuma nangarkan. Sama ah. Nangarkan sama. Mun nang haharumbu-harumbu surangan pandir wan taweng, tu sadang dibawa ka rumah sakit jiwa. Harumbu-harumbu mamandiri taweng. Tu bangat kada karuannya ngintu. Nah, dosa di muntung. Bisa kaluar di lidah ini an-namimah, anjur atar pandir, adu domba. Imam Haddad mengatakan dalam kitab Nasaihud Diniyah, kata beliau, "La yakunun nammamu illa waladaz zina." Tidak akan orang itu jadi pengadu domba, bahasa keren wahini provokator. Gawian provokator, memprovokasi. Atau bahasa Indonesia yang kekotaan lah gitu kan. Ada sisi-sisinya. Itu mun nang tuha bisa kada ngarti sapa leh. Memprovokasi itu bahasa kita maadu domba. Ini penting jua pang sambutan-sambutan. Jangan sampai pandir sasi-sasi itu wara nang disambat. Ini urang tuha bisa kada ngarti spekulasi-spekulasi. Nang ngaran sidin sapikul nasi, sapikul nasi. Ujar nang tuha ada tahu. Bila sapikul nasi berarti pacang kanyang. Itu aja urang tuha, spekulasi kan ya bahasanya, sosialisasi macam-macam. Sosialisasi itu artinya kan memberitahukan, oh, sosialisasi, berpartisipasi, berikut serta itu harus diberi garis miring penjelasannya supaya urang kawa memaham. Nah, jadi mana kisahnya nih? Timbul kada ingat pulang. Hah? Apa bejukung? Mudil bejukung pulang. Dosa di lidah, jauhnya bejukung tarus. Ah, iya, ada bapa-bapa, nah. Oh, bejukung aja dipikirakan. Allah, Allah. Kada pacang jadi pengadu domba kecuali orang itu anak yang lahir dari hubungan zina. Jadi di kampung tu itihi ja, nang mana urang tu hobinya anjur atar pandir adu domba, tu biasanya uma abahnya nikah kada sah. Patut dicurigai. Itu dalam kitab lo nang madahkan, bukan muntung ulun bapandir pakai nafsu, tapi dalam kitab Imam Haddad, Nasaihud Diniyah. Buka dalam bab an-namimah, dalam bab pembicaraan masalah anjur atar pandir. Nah, ini dosa-dosa di muntung. Kemudian yang ketiga, udhunun, dosa di telinga. Di telinga kita ni bisa menentang Allah. Dengan cara apa? Inya mendengarkan sesuatu yang melalaikan kepada Allah dan kepada Rasulullah. Ini dosa. Contohnya napa? Mendengarkan gosip, dosa. Mendengarkan namimah, tadi anjur atar pandir, dosa. Mendengarkan sesuatu yang membangkitkan syahwat, dosa. Mendengarkan musik-musik dan lagu-lagu yang melalaikan kepada Allah, dosa. Telinga kita. Makanya talinga kita ni banyak kada hawasnya dengan alam-alam yang mulia. Talinga kita kada tapi mandangar karena talinga kita banyak mendengar dosa. Lagu-lagu wayah ini tuh ngalih mencari lagu-lagu baik. Lagu bahari, masya Allah. Lagu-lagu wayah ini pian, bah, makin nang lagu tahun napa ngintu ada nang aku hamil duluan sudah 3 bulan gara-gara pacaran. Tu jaku lagu urang ungulan. Kanapa yo jadi lagu urang ungulan? Sudah tahu awak batianan, bapadah. Itu ungul ngarannya. Urang awak batianan kada balaki baranai. Ini dipadahkan aku hamil duluan sudah 3 bulan gara-gara pacaran. Siapa nyuruh pacaran? Kan ungul ngarannya. Orang dipatak-patak nang kaya itu tuh aib, jangan disambat-sambat. Itu ada lagunya, siapakah penyanyi bahari itu? Itu lagunya lagu lanji ngintu. Atau lagu-lagu yang membangkitkan syahwat sifatnya. Nang lagu membangkitkan syahwat tuh ada nang, ulun nah ingat dah. Cinta satu malam, oh indahnya cinta satu. Itu tuh nang dengar otaknya pasti error berataan. Bila dengar lagu itu pasti otaknya error. Makanya dengar lagu itu masuk dosa pian. Kenapa? Nang benyanyi sudahnya dah kaitu pakaian. Nang suaranya nang kaitu pulang, membangkitkan syahwat. Ya mun urang-urang normal nih, bangkitan lihat nang kaya itu. Mun nang kada normal, cah kada papa guru aja, kadada babangkit. Mun kada normal pang lo kada bangkit ya. Mun nang normal nih pasti error otaknya, kan kaitu. Jangan dangarakan lagu-lagu nang kaya itu. Nih kanakan wahini rami bangat betiktok. Sudah nang betiktok, wah kanakan kada kisah ai. Ada jugit nang anu surung sintak. Surung sintak, surung sintak. Ada kalo jugitnya kita. Maka lagunya dia makarim, makarim, makarim. Nah, bujur kada kah? Bujur kada kah? Kada lah. Ayo udah bisa nih. Ya, pintar berataan orang bahabsian aja udah bisa makarim, makarim. Bapak makarim, makarim disambat. Di mana-mana kah bajugit, di tangah timbuk lah, di mana-mana itu. Talalu pintar, talalu pintar tuh orang wayah ini, lagu-lagunya banyak maulah layau. Beda dengan lagu-lagu tempo dulu. Coba pian tahun 90-an, lagu Kai Haji Rhoma Irama. Kai aku nyambat nginto. Kai dah kawa nyambat abah tu kai nginto. Ulun ni cucu hitungannya. Nyambat sidin wara kai kaitu nah, lain kai, kai bujur lain, cuma Kai Haji Rhoma Irama. Itu lagu-lagu sidin dakwah isinya. Nada dan dakwah kan pasangan beliau dengan almarhum Kiai Haji Zainuddin MZ. Kiai Haji Zainuddin MZ dakwahnya spesial, nadanya diselipi dengan dakwah, itu Kai Haji Rhoma Irama. Nah, itu lagu-lagunya, bila pian dangar lagu-lagu sidin masalah dakwah, masya Allah. Coba pian nang putar lagu yang masalah kematian tuh. Jadi santapan cacing tanah. Dung, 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 dung. Bujur lah lagu jadi santapan cacing tanah. Coba mun kita membayangkan lagi hidup nyaman, guring, ada bakawan, sekali masuk ke kubur kada ada bakawan, kada nyaman lagi, kuburan wara, gelap gulita, pas awak jadi santapan cacing tanah. Itu tuh secara umum, walaupun ada manusia-manusia khusus nang kada pacang dimakan oleh cacing tanah. Tuh ada orang-orang khusus. Tapi kalau secara umum, manusia tuh dimakani cacing. Ujar penelitian, bila sudah mati sabulan, ini parut nih makin beganal. Sampai hari-hari beganal, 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 sampai sebulan, pau, pecah. Itu isi parut keluaran, 1 kilometer cacing di kanan mencium, 1 kilometer cacing di muka cium, 1 kilometer cacing di kiri cium, 1 kilometer cacing di belakang cium, datangannya, cit, datangan. Ayo makan besar, makan besar, jar cacing. Serbu, serbu. Sampainya makanan, dimakaninya. Habis tabulik ke tanah pulang awak kita. Jadi santapan cacing tanah. Itu lagu Kai Haji Rhoma Irama. Nasihat. Judi, jar Rhoma Irama. Nyinggung orang bamainan, pamainan nih bubuhan penjudian. Singgungnya menjanjikan kemenangan. Nah. Dasar kaya itu sanadnya kaya apa? Itu sanadnya muttasil ila Haji Rhoma Irama. Kadada munqati', muttasil semuanya sanadnya. Kadada mengurangi, ulun dasar ada nah jar ujungnya. Memang kaya itu pang, napa lagi? Dasar kaya itu pang. Tu nasihat, intinya lagu-lagu tu nasihat. Imbah dipadahkan sidin menjanjikan kemenangan, bohong jar sidin. Dusta, judi itu menjanjikan kemenangan. Walaupun kau menang, itu awal dari kekalahan, bohong jar sidin. Nyaman bangun nang guring. Nasihat isinya lo, itu lagu orang-orang bahari. Lagu Nini Elvi Sukaesih. Paninian nginto. Nini Elvi Sukaesih itu bisi lagu yang maknanya masya Allah nyambung ke Nabi Muhammad. Coba nang tuha-tuha ingatakan lagunya. Mun nang kakanakan ni mungkin kada tahu pang. Sebuah nama tertulis di hatiku, dalam membekas tak mudah terhapuskan. Indah namanya, hai seindah orangnya, bila ku sebut, hai terbayang wajahnya. Karena dia aku bisa tertawa, karena dia aku bisa bahagia. Ho, ho. Sahih sanadnya gitu. Muttasil ila Elvi Sukaesih. Ajaztukum. Mudil-mudil kelakuan. Allahu Akbar. Handak maijazahakan lagu sekalinya. Layau jar urang guru ngini. Sebuah nama tertulis di hatiku, namanya Nabi Muhammad. Dalam membekas tak mudah terhapuskan. Indah namanya, hai seindah orangnya. Oh, ngaran sidin Muhammad, orang yang selalu dipuja-puji. Selalu, selalu dipuji. Namanya Muhammad, orangnya dasar liwar bungasnya. Bungas dohirnya, bungas akhlaknya. Kada kisah tu pang dah. Liwar bungasnya sampai lidah ini kelu untuk mensifati bagaimana kehebatan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Karena dia aku bisa tertawa, karena dia aku bisa bahagia. Semuaan berkat Rasulullah. Kita kawa tetawaan, kita kawa bahagia hidup nih berkat Rasulullah. Jaka Rasulullah kada berkat sidin, parai. Dada nyamannya kita nih. Semuaan berkat Nabi. Tu lagu Nini Elvi Sukaesih. Lagu Acil Evita Mala. Untuk Acil, untuk Marina, tak. Acil Evita Mala ada bisi lagu, lagu sidin yang ulun mukaannya kada ingat lagi itu, mau makan teringat padamu, mau tidur teringat padamu, mau apa pun teringat padamu, kekasihku. Itu ada lagunya tuh. Itu mun ingat maknanya, layaukan ke Rasulullah, nyambung pian. Handak makan ingat Nabi, mau tuh babismillah. Mau baca Allahumma barik lana. Bila makan kada ingat Nabi, manggaus. Ngerti lah manggaus? Manggaus tadi pang lindung kucing beduduk. Kada tahu urusan, ngam, ngam, manggaus. Makanya kada ingat Nabi. Orang handak guring ingat Nabi, mau baca bismika Allahumma ahya wa amut. Mau apapun teringat Nabi, mau bapikir pian. Kaitu tuh maknanya nyambung kepada Rasulullah. Lagu Julak Rita Sugiarto. Kita santai aja lah, mine. Ulun parak jua bulik, melem ha sini. Papa, kada jaka bulik ka Kalua bapikir jua, pas sampai bacapat lah. Melem sini dah papa. Isuk open house kita. Oh iya. Makan bawa saurang. Kada sawat manukarakan. Allah ya Rabb. Jadi Julak Rita Sugiarto ada bisi lagu, di antaranya untuk mengajarkan kepada ibu-ibu nang bisi laki supaya jadi wanita solehah. Adalah suah dangar lagunya, ibu-ibu? Rita Sugiarto nang benyanyi, Ulak tak? Ulak Rita Sugiarto. Ulak, julak. Nah, ulak tuh ya julak. Kami nyambat ulak. Nah, ulak tulisannya U L E L K, ulek. Kalau orang Jawa ulek ya kayaknya nah ulek. Bahasa kita napa ngini manyambal lah. Orang Jawa maulek, ulek. Nyambal. Tuh ada lagunya nang berangkatlah sayang, hati-hati di jalan. Nang mau berangkatlah sayang, hati-hati di jalan tuh binian solehah. Laki handak tulak begawi, ditulakakannya hintang lawang. Tuh binian solehah. Mun binian salahah ada mau. Bila binian salahah tuh nya, oh mama, aku handak tulak, tulak ha situ nya. Tuh binian salahah ngintu. Urang laki handak tulak tuh ditulakakan hintang lawang kaitu nah, hintang lawang ditulakakan laki tuh. Oh abahnya, begamatlah di jalan, mun rabah bangun. Amun habis bensin tukar, kan kaitu, ditulakakan hintang lawang. Binian solehah, dengar ka talinga. Dan dengar, sawat kada dengar tuh bengang ngarannya. Paham lah pian bengang? Bengang tuh bahasa kita tutulian. Bengang. Nah, ingatakan laki itu ditulakakan. Nah, bagusnya Rita Sugiarto melajari. Sampai sidin nih saking apa perhatiannya lawan laki, sidin khawatir kalau pina laki itu kada tabulik ka rumah. Khawatir banget. Dirimu bagaikan layang-layang, ku lepas tali benang ku genggam. Semakin melayang kau di awan, semakin takut ku kehilangan. Laki tulak jauh, binian solehah makin takutan tuh kehilangan. Takutan itu sifatnya. Kenapa? Di jalan banyak warung jablay. Laki ini bila nang alang-alang anu bisa tasinggah inya. Ada warung jablay banyak. Binian nang solehah, napa lagi jar Rita Sugiarto? Ku tak mengharapkan oleh-oleh, emas permata dan juga uang, tapi yang kuharap engkau pulang tetap di dalam kesetiaan. Tu binian solehah, ulun kada maharap amas, kada maharap duit, nah iyanya pian salamat datang ka rumah. Tu solehah. Mun nang kada salahah, Pak, baduit kah kada kah? Nah, hintang lawang bakacak pinggang laki ni hanyar datang. Aku ni jar laki balum am lagi masuk ka rumah. Kau ni bapala banar limanya iyang. Aku bila kada mawa duit dah bulih naik nang sini lah. Kada kawa naik, bakacak pinggang nyamannya ngini dirabahkan. Jangan ditampilai, rabahkan aja. Nah, tu lagu bahari, tu lagu, Masya Allah Habib, Masya Allah bahagia sidin. Mudahan berkat Habib bahagia, datunya senang jua. Masya Allah, ini apa lagu-lagu urang bahari, lagu-lagu wahini ah parai. Ah, payay ja kai. Itu talinga kita nih diulahnya berdosa gara-gara lagu-lagu yang bisa melalaikan itu. Tiga sudah, nya 14 lah. Nyar tiga. 14 tadi ulun nyambat lah kok. Nya 14 lah, nyar tiga nah. Berarti berapa lagi? Sambilan lagi nah. Hadangi ja sampai sambilan. Cuma aja Maskur gampang haja supir nah. Inya aja Maskur handak mati wahini gin kawa. Jar Maskur kisah kan. Kisah aja pang. Tahu lah Maskur pian? Nang bakisahan kor jar. Manaruh koko jar. Manaruh koko mati dah leh. Meninggal dah sidin he. Mudahan ya dapat rahmat sidin han. Tiga, tiga dah tadi. Mata, lisan, telinga. Yang keempat yadun, tangan. Tangan bisa menentang Allah. Kaya apa tangan menentang Allah? Maambil nang kada haknya, manjapai nang kada haknya. Manjapai nang kada hak pang. Contoh manjapai nang kada hak napa yo? Tangan bajapaian kepada nang bukan mahram. Dosa. Makanya binian jangan mangaras handak basalaman wan guru. Aku handak ambil berkat, aku handak ambil berkat, aku handak ambil berkat. Ambil berkat napa badusa tahu kah? Kadanya maambil berkat nang itu badusa. Napa leh dasar pandir kami kaya itu. Sama Upin Ipin kaya itu nah. Mau ke mana aja kaya itu kan modelnya tuh. Badusa pian. Padahal tulisannya dosa kan kaya itu leh. Tapi nyambat dusa kaya itu. D U D is E se kaya itu. Kaya itu pang ijaannya urang Kalua nih. Dasar kaya itu pang pian. Napa lagi? Kada, ulun bangga aja babahasa Kalua nih. Artinya ulun bangga jadi putra daerah. Kada supan ulun di banua urang, laku pang supan, cah jah bubuhan panjang hintalu. Kada, makinnya aku panjangkan. Kada supan lalu-lalu. Supaya urang tahu aja urang Kalua, dasar neren napa. Neren, nah ngerti lah neren. Neren tu bahasa kami tu. Amun bahasa Amuntai tu banaran, itu kan bahasa Banjar bujuran. Bisa ya urang Banjar jua banaran. Tapi bahasa Kalua neren. Nerenan tu bujuran bahasa urang Kalua. Ada ciri khas tersendiri. Sini hujan labat, napa urang nyambat ini? Hujan labat. Deras. Tu bahasa Inggris itu. Bahasa Indonesia deras. Bahasa Kalua pang manayuto. An jauhnya. Ayo, suah lah pian dengar manayuto? Suah dengar kada kah? Nah, malam ini ajastukum. Qabiltu ja sidin. Pokoknya bila dengar hujan labat, nah manayuto am sudah to. Nah, bahasa mana jurang manayuto? Manayuto tu ya hujan labat bahasa kita, bahasa kami di Kalua tu kaya itu. Dah, kembali ke pokok pembahasan. Nih tangan nih nah bisa badosa maambil nang kada haknya, manjapai nang kada haknya. Empat sudah. Lima, batnun, parut. Parut ini bisa menentang Allah dengan menampung barang-barang yang syubhat dan haram di dalamnya. Padahal Rasulullah sudah menjelaskan, "Innal halala bayyinun wa innal harama bayyinun wa bainahuma umurun musytabihat." Nang halal jelas, nang haram jelas, nang kada jelas antara halal haram itu umurun musytabihat, perkara-perkara yang syubhat. Disambung oleh Nabi bagian bawahnya, "Wa man waqa'a fis syubuhat waqa'a fil haram." Siapa yang terjatuh dalam syubhat berarti jatuh dalam keharaman. Bahasa kitanya, nang syubhat tu jauhi haja. Jangan dipakai-pakai, jangan dipalar-palar. Inya syubhat, jauhi, selesai. Supaya jangan ada nang haram taumpat dalam parut kita. Cuma wahini ngalih bangat pian. Ngalih bangat handak mancari yang 100% halal tu. Makanya kita wahini ngalih handak jadi wali. Urang wali itu modal utama pamakan halal. Tu urang wali. Kaya apa ja pian cangkal paibadat, mun di dalam sini nang haram barataan, nihil. Tuhan kada pacang mamandang. Ini penting nih. Makanya sampai ketika Sayyidina Sa'ad meminta doa, meminta nasihat kepada Nabi, "Ya Rasulullah, kaya apa caranya supaya doa pangabulan?" Rasulullah menjawab, "Ya Sa'ad, atib mat'amak takun mustajabad da'wah." Baik-baik, apik-apik dalam hal makanan, pasti ikam mustajab doa. Pangabulan doa. Kenapa? Pamakan baik, pamakan apik. Kenapa kita kada pangabulan? Mungkin ada masalah di dalam perut kita terhadap masalah makanan ini. Ini penting pian. Cuma wahini ya kaya itu pang sudah, ngalih mencari nang 100% halal. Ngalih. Makanya ngalih handak jadi wali di akhir zaman nih. Ngalih. Jadi salah satu modal jadi wali paling nyaman tu dimamai pasangan. Tu paling nyaman dah modalnya. Baamal ibadah kada tapi jua, manahajud kada tapi jua, puasa sunat kada tapi jua, tapi hari-hari mamai bini, lakas jadi wali pian. Bujuran. Dimamai bini hari-hari, tapi sabar lah, malawan kada. Tapi sabar pian. Bamamai bini, maraminya, pasang headset, kada usah lagi nangari. Takakana jua iya bibinian jua bila bamamai laki kada nangari lo amok ha. Hangar ka talinga ja manui laki, napanya ja laki. Han, iya lah ko ja kada nangari tadi ja. Bisa banar bamamai. Ha, anu, bamamainya tu handak minta dangari kaytu nah bibinian. Nah, ini di akhir zaman, ujar Gus Baha, di akhir zaman ni banyak orang jadi wali diangkat Tuhan lantaran sabar manahan kelakuan pasangannya. Sabar ja pian, jadi mun dianugerahi bini pamamaian, syukuri. Syukuri. Tu pian marasa tu bila bini tu mati tadahulu pada pian, dada lagi nang bamamai di rumah. Marasa tu asa hawai ja rumah, jurang napa maka hawai. Ngarti lah hawai? Hawai tu kan sunyi, lain Hawaii nang di Amerika tu lain. Hawai rumah kanapa jar, anu, dada lagi nang bamamai ja. Han ai marasa tu kahilangan. Nya sudah nang kalau sudah tiada baru terasa. Kalau sudah kadada hanyar marasa. Sabar ja pian. Binian kaytu jua mun dapat laki nang kabau. Ngerti lah kok kabau lah. Kabau tu kawannya buntet. Bila pian cilai dapat laki nang buntet, sabar ja. Wadah di apa namanya, ada pelajaran dahulu, ada kenyataan yang pernah kita temui, binian ni, masya Allah, laki ini pengoler luar biasa, duit nanai lawan bini. Bini nang mantat, bini nang bahuma, nya guring, sahari mawarung tiga kali, kada suah absen. Ka balai kada suah singgah. Padahal warung tu malalui balai. Kada suah singgah ka balai. Mawarung tiga kali sahari kada suah absen sidin. Salama sidin kada garing ada tarus mawarung. Tapi nyam bini kada suah gagarunum, datang nya laki kena, datang ka rumah, guring. Nyam bini disa, "Abah mau makanan," bangun, tuntung makan guring. Kaytu, kaytu ja gawian, nyam bini sabar, manggarunum kada bisa. Bah, jar ulun ni ahli surga bibinian ni. Ngalih cari bibinian nang kaytu. Kabanyakan lo, aku kada tahan nang kayni. Baik sarak ha lagi. Bujur jua, laki kada nafkahi lo, bulih gugat cerai. Bulih ai. Ya kada sabar lagi napa? Nah, anu laki melanggar aturan, kada menjalankan kewajiban, boleh binian gugat. Itu hak inya. Kada kawa jua binian tu dikekang. Lalakian mintu jua, amunnya dapat bibinian nang pamamaian, pamuntungan, dikit-dikit bamamai, sabar ja pian. Sabar. Pokoknya inya bamamai, dengarakan. Binian tu bila inya lapah ampih surang. Tapi ajaib ja bibinian, walau inya bamamai, gawian rumah tuntung. Nah, sambil basasapu tu, seru mual kakanakan malipat baju, napa ngapa nang basasapu nah. Mual banar. Kada tahu dibarasih lalu, muar bangat. Tapi tuntung gawian, itu ajaibnya binian. Sambil basasapu, sambil malap lantai. Bujur kah kada kah? Nanti ya. Wani kada bujurkan. Dusta ngarannya amun kada bujur. Karancakan kaya itu binian, tapi tuntung gawian, takana sambil bamasak, bamamai. Muar bangat ja bisi laki. Tapi masak haja nasi goreng maulah. Kan hebat bibinian ini, makhluk ajaib. Makhluk ajaib bibinian. Sabar ja lakian ai, mun tadapat tabarung nasib kaya kaitu. Dapat bibinian nang kaitu, sabar ai. Mudahan berkat rancak dimamai bini pian jadi wali. Kayak itu kan di Hadramaut tuh ada Syekh Abdurrahman Bajalhaban. Ini wali nang kada tahu bahwa sidin jadi wali. Urang lain tahu pada sidin jadi wali, tapi sidinnya kada tahu sidin jadi wali. Kanapa sidin jadi wali? Salah satu amalan sidin maarit, manyandang hari-hari mamai bini. Mamai bini hari-hari, ranai sidin. Tulak, jarnya bini, gawi hari ini, jangan bulik mun kada mambawa makanan. Ih, jarnya laki, tulak sidin. Kada bisa malawan, sabar. Jadi wali urangnya. Sampai nang baya sidin hari itu kadada dapat makanan, pas sidin handak bulik, nah, jar sidin, ya dah sungeng talinga nih. Kadada ulihan napa. Lalu malihat orang badua naik ka atas gunung kan, naik ka atas gunung. Maapa jar sidin, anu, ari parak kadap nih naik ka gunung. Sakalinya nang badua tadi badoa. Nang pertama badoa, "Ya Allah, ya Rabbi, berkat Syekh Abdurrahman Bajalhaban, ulun handak minta makan." Syut, talam turun dari langit. Nah, jar sidin, Abdurrahman Bajalhaban tu di sini dada lain pada aku. Mapa jua, jar sidin, urang nyambat ngaranku ni mapa? Jar sidin kada tahu sidin jadi wali. Dapat makanan, bulik. Badoa pulang saikung. "Ya Allah, berkat Syekh Abdurrahman Bajalhaban, ulun handak makan jua." Syit, turun makanan. Nah, jar sidin, patut ngini. Damadai ngaran saurang badoa kada kabul. Urang makai kabul ha, damadai nang ampun awak kada kabul. Akhirnya sidin pun baucap, "Ya Allah, berkat Syekh Abdurrahman Bajalhaban, turunakan jua makanan." Turun jua talam mulai langit. Nah, turun. Nah, jar sidin, ini aman bulik ka rumah nih kan. Set, bawa makanan. Oh, biar sampai ka rumah. Nah, jarnya bini, ya dintu. Datang tu babawaan kaytu nah. Datang tu babawaan. Inggih, manya ai nah, manya. Nah. Mana tadi ulihan, jarnya bini. Baulihan di mana? Ya tu, alhamdulillah ada haja jalannya. Mana baulihan, jarnya bini. Mana baulihan, jar urang. Anu, aku melihat urang badoa, sakalinya urang makai ngaranku, mumu ai. Kabul sakalinya. Lalu ku badoa jua pakai ngaranku. Damadai jaku nang ampun ngaran kada kabul. Kabul, mamu ai, ni turun mulai di langit. Alhamdulillah, jarnya bini. Berarti pian sudah resmi dilantik Allah jadi wali. Eh, jarnya laki, mana kau tahu? Mana kau tahu, jarnya laki, aku ni jadi wali. Aku tahu, jarnya bini. Sakalinya kisahnya nya bini sudah jadi wali, jar lah. Kaya itu lah, inya salah bujurakan lah. Minta maaf, rasanya ulun kaya itu ingat. Nya bini sudah jadi wali tadahulu. Kada mau sidin balaki mun laki kada jadi wali. Jadi supaya laki jadi wali, mamai hari-hari. Kaya itu. Ini patut ditiru oleh ibu-ibu. Sepulang dari sini, siapa yang ingin lakinya jadi wali, mohon dimamai hari-hari. Hakun nuruti ngintu ungul ngarannya. Mentang-mentang ada guru membacakan kisah lebih mbak tak. Abah mau nangar lah jar guru tadi. Talalu pintar ngarannya ngintu. Mentang-mentang ada kisahnya lu handak menuruti ya langsung. Tu kisah di sana, di sini jangan, mun kawa tu langsung jadi binian solehah, kan kaya itu. Jangan nang artinya pamamaian, mamai laki, dimamai tarus laki, jangan jua nang kaya itu. Nah, sudah, kembali ke pembahasan. Jadi, parut tadi lah, inggan parut kisahnya nih. Berapa dah? Mata, lisan, talinga, parut. Ampat leh, tangan tadi leh, jua lima sudah leh. Anam, parjun. Parjun, farjun, maknanya kamaluan. Farjun. Itu pian bahasa Arab bila tabaca sukun, farjun maknanya kamaluan. Bila tabaca farajun maknanya kelapangan. Makanya kan ada tuh dalam qasidah, "Kulla yaumin nartaji farajan, Rabbi ajjil minka bil faraji." Tu ra babaris. Luku ai tabaca kena, "Rabbi ajjil minka bil parji." Umai. Aduh. Habis so, ajjil bil farji, lakasi datang ngintu nah, lakasi. Ayam. Ai, lanjinya manyair kaya itu. Makanya salah sikit jua bahasa Arab tuh bahaya pian. Itu barisnya sukun, farjun maknanya kamaluan. Kamaluan ni bisa menentang Allah. Satu, inya bisa bezina, lakian lawan binian. Inya bisa liwat, lakian sama pada lakian. Inya bisa sihak, binian sama pada binian. Macam-macam jenisnya. Ini jenis yang terkait dengan kemaluan. Intinya, kemaluan sering menentang Allah dengan perkara-perkara kelezatan di situ. Yang terakhir, yang ketujuh, Nang terakhir nang dohir maksudnya. Nang tujuh belum lagi, nang tujuh pasangannya. Rijlun, batis. Batis bisa menentang Allah. Bajalan melangkah ke tempat-tempat nang kada baik. Bajalan ke tempat maksiat, bajalan ke urang masang dadu, bajalan ke yang apa itu nah, yang nah, yang nah, nih, nah, nang cengkinek nih. Nah, diskotik. Wah, nah cengkinek tangan kaya ini nah. Ini cengkinek ngarannya nah, baputar nih cengkinek bahasa kami nyambat. Itu sudah bila masuk sudah ke situ nah, ada tahu lagi dah. Nah, hanyut barang. Batisnya berjalan ke situ, dosa. Dosa. Nah, ini tujuh kawa dilihat ada di awak kita. Tujuh berikutnya kada kawa dilihat, andakannya di dalam hati. Disebut latifah. Arti latifah liwar halusnya, kada kawa dilihat. Namanya latifatul qalbi, latifatus sirri, latifatur ruh, latifatul khafi, latifatul akhfa, latifatu nafsu natiqa, latifatu kullu jasad. Ini ada di dalam dada kita. Ada letaknya dua jari di bawah dada kiri, dua jari di atas dada kiri, ada dua jari di bawah dada kanan, dua jari di atas dada kanan. Ulun kurang ingat, anu, kurang ingat di mana posisi yang tepat. Cuma tujuh itu namanya. Jumlahnya ada 14. Nah, kalau kita kembalikan ke kisah tadi, ketika lahirnya Nabi Muhammad, istana orang kafir begoyang sampai merobohkan singgasana yang mereka megah-megahkan 14 buting itu. Itu ketika lahirnya Rasulullah, semuanya hancur, semuanya berantakan berkat lahirnya Rasulullah. Pelajarannya dalam diri kita, apabila diri ini sudah dimasuki ilmunya Rasulullah, maka kekufuran itu akan bergoyang. Kekufuran yang asalnya sifat asli manusia itu akan goyang dalam diri. Goyang sampai yang 14 buting itu rabah. Mata akan tunduk kepada Allah, melihat nang baiknya haja. Talinga badadangar nang baiknya, muntung basasambat nang baiknya, parut mambuat nang baiknya, kamaluan digunakan untuk nang halal haja, batis digunakan bajalan untuk ke tempat nang baik, tangan digunakan gasan nang baik-baik, nang di dalam dada pun selalu bagaretek nang baik-baik. Itu lamun ilmunya Rasulullah sudah lahir di dalam jasad kita. Bilanya lahir sudah dalam jasad kita, maka kelakuan itu mau kada mau, diri kita dipaksa untuk mendekat kepada Allah. Allah yang memaksa kita mendekat kepadanya. Sehingga lama-kelamaan, orang yang telah lahir Rasulullah di dalam dirinya, lama-kelamaan ia makin hari makin makrifat kepada Rasulullah, makin hari makin kenal kepada Rasulullah, yang akhirnya berkat ma'rifatur Rasul menghasilkan ma'rifah billah. Sampai ia ma'rifat kepada Allah, semuanya berkat lewat jalur Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, ini sebagian daripada keajaiban yang terjadi saat lahirnya Rasulullah. Terakhir, ini ulun melihat makanan banyak banar di muka sini kan. Ini ada padilatnya nih. Ada padilatnya itu. Al-Imam Fakhruddin Ar-Razi mengatakan, "Ma min syakhsin qara'a maulidan Nabi sallallahu alaihi wasallam ala milhin au burrin au syai'in akhara minal ma'kulati illa dhaharat fihil barakatu." Tatkala tidak ada daripada seseorang membaca maulidnya Nabi sallallahu alaihi wasallam ala milhin, di hadapan uyah. Sidin menyebutnya uyah. Jadi misalnya urang baca maulid, uyah diandak di hadapan urang baca maulid. Itu lah misok sebanyak membawa uyah. Ataupun bur, bur itu gandum. Bahasa kita makanan pokok boleh, beras. Beras dibawa, kada usah babalik-balik bakarung-karung. Sececangkir halus gin jadi ya kina hanyar kambuh lawan beras nang ada di rumah. Kaitu. Atau sesuatu yang lain nang kawa dimakan, boleh sudah masak, boleh nang mantah. Nah, mantah kan contohnya kita misalnya anu bawang habang, bawang putih, minyak lamak, wortel, kangkung, bayam, apalagi ngarannya kol, anu kaladi, buah kaladi. Habis ai nah diandaki di hadapan orang baca maulid, pasti illa dhaharat fihil barakatu, muncul keberkahan di dalam makanan itu. Ini mulai awal maulid tadi ini sudah ada sampai tuntung acara, apalagi dihadiri para habaib, dihadiri para ulama, ini berkah semuanya nih. Ini makanan-makanan berkah. Nang berkah masuk ke dalam awak kita, kita taumpat berkah. Berkah awak kita cangkal baamal, berkah umur kita, berkah kesehatan kita, inya berkah masuk ke dalam. Nah, makanya makanan nang dibagi-bagi di maulid ini jangan kada dimakan. Walau sedikit, pian harus makan. Kada mutlak nang di hadapan sini, nang dibagi itu gin sama. Nang dibagi ada kada dapat nasi dah? Kadada padah. Padah wan aku buhung wara. Padah wan panitia. Nah, ini apalagi nang cungkung ngini nih. Kapala apanya ngini? Mahakun nang nih ngucup ngini. Berkah luar biasa ngini. Luar biasa berkahnya, masya Allah. Ini buah-buahan semuanya berkah. Ini nang berkata Imam Fakhruddin Ar-Razi. Bahkan kata beliau, ketika makanan itu sudah masuk, ulun kada ingat redaksi bahasa Arabnya, kalau makanan itu sudah masuk, ia tidak akan, la yastaqirru, kada pacang tetap, kada pacang damai, ia berontak dalam parut sampai Tuhan menyatakan, "Aku sudah maampuni orang nang memakan makanan itu." Jadi mun handak dosa dihapusakan Tuhan, salah satu amalannya makan makanan nang ada dihidangkan di hadapan orang baca maulid. Jangan kada dimakan, walau saigi lingking, walau saigi tapai. Bebanyak panas awak. Habis am. Sawat nang tu sajikinan ngintu dimakan. Habis am tu barapa bigi nah, 10 kah? Nah iya, 10, 4, 8, 10. Sawat 10 igi tu nah, lamine. Nah, bagipuh awak. Panas banar, liwar. Berkah, semuanya berkah. Dosa-dosa diampuni oleh Allah Ta'ala. Banyu pang kaya apa, Guru? Wa in quri'a maulidun Nabi sallallahu alaihi wasallam ala ma'in, faman syariba min dzalikal ma'i dakhala qalbahu alfu nurin wa rahmatin. Wa kharaja minhu alfu ghillin wa illatin. Itu kata Imam Fakhruddin Ar-Razi, tatkala banyu di situ dibacakan maulid, diandaki banyu, banyu tu diminum, siapa nang meminum itu pacang masuk ke dalam dadanya 1000 rahmat, 1000 nur. Wal muradu bin nur al-ilm. Yang dimaksud dengan nur adalah ilmu. Ini masuk 1000 rahmat, 1000 ilmu. Minum banyu maulid. Rahmat, kada panyarikan, di antaranya rahmat tu. Kada panyarikan tu. Urang nang mahir pamamaian, pamamaian tu kinumi banyu maulid. Rancaki, nang rancak gagarunum situ tah. Rancak nang bamamai wan laki, nginum banyu maulid. Apalagi sawat sagalun nginum, ampih langsung bamamai. Ampih langsung bamamai, sagalun kinumi. Berkah luar biasa, bubung parut. Nah, ni banyu dikinum. Wa kharaja minhu alfu ghillin wa illatin, keluar 1000 ghil, 1000 kegalauan, 1000 penyakit keluar daripada dalam tubuh berkat minum banyu maulid. Jadi, nang mana-mana acara maulid ni masih panjang waktunya di mana-mana, jangan kada membawa banyu, jangan kada umpat mencicipi makanan yang ada di hadapan orang membaca maulid. Itu semuanya berkah. Nah, inilah kira-kira yang dapat ulun sampaikan dalam kesempatan malam hari ini. Mudah-mudahan perkumpulan kita semua membawa barakah dunia sampai akhirat. Berkat kita berkumpulan malam hari ini, Allah ampuni semua dosa-dosa kita, dosa mama abah kita, guru-guru kita, jiran tetangga kita, kaum muslimin muslimat. Mudah-mudahan Allah Ta'ala limpahkan kesehatan, keafiatan lawan kita barataan. Allah Ta'ala luaskan rezeki kita yang halal, kada lapah mencarinya. Mudah-mudahan Allah jadikan anak-anak kita, cucu-cucu kita semuanya menjadi anak yang saleh salehah, membawa keberkahan dunia sampai akhirat, menjadi penyelamat dunia sampai akhirat. Mudah-mudahan Allah Ta'ala mengabulkan semua hajat-hajatnya yang berhadir pada malam hari ini, dan hajat-hajat mereka yang ikut mengikuti streaming siaran langsung pada malam hari ini. Apapun yang dihajatkan, hajat dunia, hajat akhirat, mudah-mudahan segera dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Berkat maulid malam hari ini, mudah-mudahan Allah tidak mewafatkan kita melainkan sudah bermimpi bertemu Nabi Muhammad, melihat wajah mulianya Nabi Muhammad. Mudah-mudahan tatkala kita sakaratil maut, Rasulullah menjemput kita seraya mentalkinkan kalimat la ilaha illallah kepada kita. Amin ya rabbal alamin. Ulun pribadi minta ridha, minta halal, minta maaf lawan pian barataan, wabil khusus kepada para habaib dan kepada para guru-guru, orang-orang tua semuanya. Ulun kalau ada pandir tasalah, minta ridha, minta halal, minta maaf. Demikian, subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Warahmatullahi taala wabarakatuh. Terima kasih kami ucapkan kepada Al Ustadz Muhammad Yanul. Semoga apa yang beliau sampaikan dapat kita ambil intisarinya dan dapat kita amalkan dalam kehidupan kita sehari-hari. Amin ya rabbal alamin. Marilah kita masuki acara berikutnya, yaitu pembacaan doa selamat. Untuk ini kita mintakan kepada saudara kita Guru Gusti Muhammad Siri yang datang dari Batu Kajang. Kepada beliau kita persilakan. Astaghfirullahaladzim, astaghfirullahaladzim, astaghfirullahaladzim. Biniyatis salamah wal afiyah fid din dunya wal akhirah wa ila hadratin nabi. Al-Fatihah. Liqadil hajat. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin sayyidina maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma inna nas'aluka salamah wal barakah fid din wad dunya wal akhirah. Allahumma inna nas'aluka salamah wal barakah fid din wad dunya wal akhirah. Allahumma inna nas'aluka salamah wal barakah fid din wad dunya wal akhirah. Allahumma inna nas'aluka wal muslimin ziyadatan fid din wa barakatan fil umri wa sihhatan fil jismi wa sa'atan fil rizqi wa taubatan qablal maut wa syahadatan indal maut, maghfiratan ba'dal maut wa afwan indal hisab wa amanan minal adzab wa nasiban minal jannah warzuqna nazara ila wajhikal karim birahmatika ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin. Allahumma bijahi nabikal mustafa wa rasulikal murtada tahhir qulubana min kulli wasfin yuba'iduna an musyahadatik wa mahabbatik wa amitna ala sunnati wal jamaah wa syauqi ila liqaika ya dzal jalali wal ikram. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Ya maulana ya mujib ya hadiran la yaghib, tawassalna ilaika bil habib, taqdi hajatina ya Allah wal muslimina qarib. Wa sallallahu ala sayyidina maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum. Dengan berakhirnya doa tadi, maka berakhirlah acara kita pada malam hari ini. Diberitahukan kepada hadirin wal hadirat, ini ada undangan kita pada malam besok Ahad atau malam Senin tanggal 10 Oktober 2021 Masehi atau 4 Rabiul Awal 1443 Hijriah, diundang di Musala Baitul Hijrah, Komplek Pasar Induk Senakin, Jalan Yos Sudarso, Tanah Pasir, setelah salat Isya dalam acara peringatan Maulid Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan penceramah Al Ustadz Muhammad Yanur. Nah, itu undangan yang pertama. Adapun undangan yang kedua, kita diundang juga pada malam Senin atau Ahad malam Senin besok, tanggal 10 Oktober 2021.